Mumbai Saif Ali Khan ni nogo hamla khlainai hamlabar Bwtharna घन्टानि pore tabuk hingke police ni yago arrest wngkha o hamla khlainai. Koktomani bisingtwi saimangkha je o hamla khlainai Bangladesh ni hinui tei bini bumung puila hinkhe saimano. Puila hinkhe to bini bumung Bijay Das hini rijak phiaba abo hinkhe totally fake se bo Bangladeshi ni khoroksa illegal way tei habjak tei bini kono identity rok kwrwi tei bo o jaga habwi thokai jotono identity proof rok karibaikha Aadhaar card rok swnambai tei a jaga bini thokai bumung rikha Bijay Das hinui tei bini kubui bumung Bangladesh o hinkhe Muhammad Shariful Islam Shehzad Bahai bini bumung tei bo Bangladesh ni illegal way tei habfaimani ulo Bharat bini bumung tei sinamung joto paltogui fake bumung tei sinamung rok kwtal swnamphirka bini kwtal bumung narakha Bharathao Bijay Das bumungui Shehzad wngkha khoroksa Bangladeshi Gusphetia thangnai 6 mas romwi bo Bangladesh o habpaimani tei Bangladesh ni bo Bharathao 6 mas romwi tongwi tongo tei bo Mumbai o tongwi tongo bini kwtal bumung tei sinamung bai tei ar jagao bo tamo khlaisa hinkhe bo ar jagao saf safai ni bumung eba kheba buino bwskango phunugui omo haikhe tongwi chao koktomani bisingtwi saimankha je Saif Ali Khan ni nogo tamoni bagwi hap hinba tei tamoni bagwi Saif Ali Khan hamla khlaijaknani nangkha chakurbai hinkhe oborokni kokno sana thangkha hinkhe koktomani bisingtwi saimankha je o hamlabar chori ni eba kheba khoknani lama twisa thango nogo khoknani bagwi manui rangchak richak je manma o bahai phiaba bo habnani swkang kunu phano sawi manya je obo saboni nog tei obo Saif Ali Khan ni nog de nakeba buini nog o bahai rok hini kunu phano sawi manya 16 January o Saif Ali Khan no hamla khlaibaimani yagulo bini nog ni sai 700 meter hakchal matro 700 meter hakchalo thangui se Bwtharna garden hini kaisa jaga tongo ar jaga thangui bo rest khlaikha eba kheba a jaga thangui bo thoikha a jorao tei 10 din phungo hinkhe no bo train romkha train romwi bo Barli o thangnani bagwi kasakha hinkhe wanajaknai kok hinkhe obose bo Saif Ali Khan no hamla khlaibaimani yagulo bono hakchalo khanani karwi se matro 700 meter hakchalo se abo to bisi chasi chal thaya 700 meter hingkhe norpo uansukui naidi hinkhe amsukcha hakchal eba kheba ganao thangui se bo ar jaga thangui ba stain o thuio tendon o hinkhe no bo Barli ni bagwi train o kawai thangka hinkhe o operadi bahai ke Manjakha norokno sawi khnarinai hinkhe tabukni haidin digital online UPI payment ni through toi bahai ke bo Manjakha hinkhe norok puilani hoite paithak jora joya saknai tongdi o kok rok no twiwi norok joto saimannai ani video ni bisingtwi tabukni hai digital yug eba kheba tabukni hai digital generation o bahai ke UPI payment khlaimani through toi bahai ke bo romjaknani nangkha obo belai no sungmung kotor eba kheba bahai ke UPI khlaima bai ba bo romjaknani nangkha obo belai no wanajaknai o Bangladeshi hamlabar Shehzad o khujagmani yagulo kaisa paratha tei kaisa twi bottle tei UPI payment bono arrest khlaina harka tei o twi bottle tei paratha UPI payment no bono jalo kwsario police rok ni amsuk kharwi tongmani plan swnamwi tei Mumbai police rok face recognition technique no twiwi hamlabar no naitogui tongo eba kheba tongmani a jorao tabuk to new generation police rok thani bo latest technology rok tongo tei aboni through twi no o hamlabar no bo romwi naharmano jersa jaga o phano habwi huijagwi tongthon tobo o police rok o latest technology bai borok kariwi naharmano tei face detect ni through twi bo naitogui mano tabuk jesa jaga jesa seher o phano CCTV tongkha hinkhe o CCTV o chehra detect wngkha hinkhe aboni through twi phano police rok romwi naharmano police rok Barli ni Century Mill o kaisa CCTV tongo ar jaga o
O borok hamlabar sehezar a CCTV o nukjakha. Tei police rok aro thangui naimani ulo saimanka je o sehezar ar jagao kaisa tui bottle paratha naharui UPI payment khlaika hinui. UPI payment khlaimani through tui saimanmani yagulo no o UPI payment tui no bini phone number rok bo saimani thangka tabo khingke police rok. Tabo hingke to phone number bo saiman thangka ba bini tabo hingke location track bo khlaimankha bo jagao thangui tong live location bo nai tongmankha. Te o mobile number no track khlai no Mumbai police rok hamlabar ni location nai akoi hamlabar no romui mankha. Mo hamlabar romjak ma hingke norok oro wansugui mankhana obo pure technology eba kheba kwtal new generation technology ni through no romui nahar manka. Jodi o Bahai rok UPI payment yakaba online rok agini jugo cholia hingke o hamlabar no kuni dino phanose romui nargman galakamu. Tabung ni technology amsik ke bwskango agu khithanga je jesukpano huijak eba kheba jesukpano aparadi kotor khanapar Naidi o latest technology by naitugui eba kheba romui nargui mano. भी नहीं है हम लोग। अभी सीबीआई हम लोग को बोल रहा था मोबाइल चेक कर रहा था, वो चेक कर रहा था, लेकिन हम सब डिटेल्स दिखाया, मोबाइल भी चेक करवाया, कुछ भी नहीं, अपना लेबर में कोई कमी नहीं है, कुछ नहीं मिला भी नहीं है। आरोपी का नाम मोहम्मद शरीफुल इस्लाम शहजाद है। मोहम्मद शरीफुल इस्लाम शहजाद, एज 30 इयर्स। अभी तक के इन्वेस्टिगेशन में ये समझ में आया है कि ये आरोपी चोरी के इरादे से उस घर में उसने एंटर किया था। ये जो आरोपी है, यह आरोपी बांग्लादेशी ओरिजिन का है, ऐसा हमारा डाउट है। इसीलिए इस केस में एप्रोप्रिएट सेक्शंस की वाड़ की गई है और उस हिसाब से आगे का इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है।